Saba şerifleriñiz hayırlı olsun, qıymetli ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Selâm aleykum! Uyan halqım, uyan programması sizlerni bu saba selâmlay. Selâm aleykum, ürmetli dostlar! Ve bugün cumaertesi künü, endi iş afta aftası soñuna kele. Amma biz daima olğanı kibi kene de sizden ve bu sabahnı kene de beraber keçirecemiz. Bugün de Çoq böyle levhalar, rubrikalar, musafirlerimiz olacaq ve eminim bugünki yayınımız sizge hoşuna kelecektir. Men de bundan eminim. Bunen de beraber, sayğılı teleseyirciler, şunı da sizge hatırlatmaq isteyim ki, bugün de bizim Feysbukta Uyan halqım uyan programmasınıñ saifesi çalışa, anda Dostluqqa qoşula bilesiñiz, olğan rubrikalarnı, levhalarnı köre bilesiñiz. Bunen de beraber, telefonımız da çalışa, eger de bugün bizim studiyamızda meraqlı musafir olacaq, canlı şekilde telefonlarımız çalışa, bizge telefon aça bilesiñiz. Bunen de beraber, televizorlarıñıznıñ başından ayırılmañız, çünki Fikretniñ de aytqanı kibi, bunen de beraber, bugün bizim programmamızda daa da çoq diger Musafirler olacaq, olarnıñ fikirleri ve ğayeleri sizlerni ayretlendirecegine biz eminmiz. Ve bugün iyünniñ ekisi, yani yaz mevsiminiñ ekinci künü, keliñiz bu künümizni yüzümizde tebessüm ile başlayıq, qalbimizde ise Vatan sevgisi ile başlayıq. Bundan evel ise muzıkal bahşış. qırımtatar balaçıqlarımıznıñ icrasında Yaşa degen yırnı beraberlikte, sayğılı teleseyirciler, izledik. Asılında şunı da aytmaq kerek ki, işte bu yır icra etilgende biz de Fikretnen studiyada olarnen beraber yırladıq, çünki kerçekten de göñlümizni ruhlandırğan, vatanperverlik duyğumıznı sabahtan uyantqan bu yır bizge böyle hoş ve çoq güzel duyğular sabadan bağışladı ve eminmiz ki, aynı sizlerde de bu duyğular peyda olğandır. Ve eminim, böyle böyle bizim balaçıqlardan kelecegimiz bar, çünki kerçekten de çoq böyle güzel ve vatanperver bir türküni olar yırladı. Ve men de aytmaq isteyim, yaşasın bizim halqımız, bizim qırımtatar halqımız ve biz ise programmamıznı devam etemiz ve. Yaşa qırımtatar halqı, daa bir kere aytamız, qıymetli teleseyirciler ve er kes şimdi bizni seyir etken episi teleseyircilerimiz şimdi ya içinden ya da açıq sesnen bu kelimelerni endi seslendirgendir dep tüşünem, çünki er birimizniñ qalbinde, er bir qırımtatarnıñ qalbinde qırımtatarlarnıñ yaşaycağına, daima inkişaf etecegine ve kün-künden daa da serbest olacağına büyük bir işanç ve ümüt bar. Ve bu türkü de kerçekten de tek böyle ruhunı kötermey, bundan da böyle keyfni kötere, balaçıqlarımız böyle onı icrağanda. Endi biz ise programmamıznı devam etemiz ve mına, Gülsüm, mına, millet aqqında böyle laf etkende, böyle halqımız aqqında, böyle Qırımda yaşayıq dep aqqında, mına, nasıl böyle belli bizim yazıcılarnıñ sen bilesiñ? O Qırımda yazğan böyle vatanperverlik böyle aqqında ruhnı Asılında şunı kötergen. aytmaq isteyim ki, avdet devirinde ve bundan evel sürgünlik devirinde olğan aslında çoqusı şiirlerimiz, qırımtatar edebiyatında olğan şiirlerimiz daima şairlerimiz tarafından mına bizim bizge qarşı yapılğan qorluqlarnı, aqaretlerni aks ete. Yani er bir qırımtatar şairiniñ şiirini alsañ, anda Onıñ epis o şiirlerinde kendi ğam ve kederini köresiñ. Çünki kene de yıllar keçe, asırlar devamında işte bizim üstümizden qolunı çekmegen bu akimiyetniñ bizge yapqanlarını daima bizim şairlerimiz tarif ete edi. Şübesiz ki, bunen de beraber Qırım aqqında, onıñ güzelligi, dülberligi, yaşlarımızğa nasiatlar, qartlarımız, atalarımız aqqında da çoq şiirleri bar. Amma bunen beraber kene de Qırımtatar halqınıñ ğam ve kederini, episi başına kelgen şeylerni bizim episi şairlerimiz öz şiirlerinde yansıta edi. Olar aslında çoq. Men episini şimdi aytıp olamam aslında, çünki olar episi bu aqta yaza edi. Nasıl şairimizni alsañ al. Misal olaraq, men şimdi bir şiirni taptım. Atlı Noman ve Caferler, Amet Özenbaşlılar, millet içün Qara deñiz kibi Qaynap taştılar. Musa Mamut meşğal oldı Mustafalar sınmadı, mında Mustafalar aytqanda bu Mustafa Cemilev aqqında söz yürsetile, Ceennemden keçseler de Vatanım dep tınmadı. Şu degilmi millet sana ğurur bergen, küç bergen, Cesürlik ve qaramanlıq yollarını köstergen. Taqdirine yazğan Mevlâm küreşmege atlan sen, Vatan qolay qazanılmay, er belâğa Qatlan sen. Dalğalansın bayrağımız epkin esken yellerde, Dalğalansın boranlarda, qasırğalı sellerde, Dalğalansın Qansarayda, er saçaqta, er evde, Nesillerden nesillerge tüşmesin o ellerden. Bu şiirni Şakir Selim yazdı, bilesiñ, bu menim eñ sevgen şairlerimden biri. Men endi mında, bilesiñmi, senen Böyle çalışqanda endi bir ekişlerini añladım ki, sen böyle sudaqlısıñ, sen Şakir Selimni begenesiñ. Ve bilesiñmi, mına sen Yoq, bu. men episi şairlerimizni begenem, sevem, lâkin ayrı bir şiirlerge menim ayrı bir baqışım, ayrı bir duyğularnı mende peyda oltıla. Meselâ, onıñ şiirlerini oquğanda menim qalbimde daa çoq böyle vatanperverlik duyğuları peyda ola. Lâkin tek Şakir Selimniñ şiirleri elbette degil de, episi şairlerimizniñ olsun, Noman Çelebicihan, Bekir Çobanzade, Çerkez Ali pek yahşı şiirler yaza edi. Onen de beraber daa bir çoq Memet Umerov, Refat meselâ, Çaylaq olsun. Memet Umerov, meselâ. Memet Umerov. Ve sayğılı teleseyirciler, mına Memet Umerov aqqında söz yürsetkende, bizde kelecek rubrikamız, bu Bilgi saifeleri, keliñiz, belli ve ulu şairimiz Memet Umerov aqqında. Rubrikanı seyir eteyik. Milletimizniñ faciasını, onıñ ağır al ve duyğularını tolusınen aks etken halq şiiriyetimizniñ parlaq timsalcilerinden biri Memet Sadıq oğlu Ümerov. Memet Ümerov 1913 senesi Qırımda, Sivaşnıñ yalısında Beş Hoca köyünde yaşağan çoban ailesinde doğdı. Yedi yıllıq mektebini bitirgen soñ o, babasına yardım ete. Vaqıt keçtikçe pedagogik oquv yurtunı bitire ve Aqmescit pedagogik institutınıñ qırımtatar filologiyasına kire. Endi mütehassıs olaraq o, İçki rayonınıñ Kaynaş köyünde dersler bermekte. Memet Ümerovnıñ Sare hanum adlı doğmuş tatası aytqanına köre, halqımız sürgün etilgende Memet Ümerov vagon içinde Endiden soñ Qırımda şiirini yazdı ve şu an onı oqudı. Oquğan vaqıtında ise közyaşları tamlay ediler. Vagondaki adamlar da ökür-ökür ağlamağa başladı. Belli olğanı kibi, spetspereselensler Özbekistanğa Namangan şeerine kelgenler ve tahminen on künden soñ Umerov ğayıp oldı ve soy-sop arasında onıñ aqqında iç kimse bir şey bilmedi. Tek eki aydan soñ onı kene spetspereselensler yerine ketireler. O, Qırımğa qaytmağa istedi eken. Amma onı yolda tutıp, apiske aldılar. Vatanğa qaytmaq oğrunda küreş başlandı. 1955 senesi Memet Ümerov qırımtatarlarnıñ milliy areketinde faal iştirak ete. Şair bir qaç kere Moskva şeerine halqımıznıñ vekili olaraq sovet ve partiya bosağalarınıñ yanına kelgen. Aynı zamanda şiirler yazmağa da bıraqmay. Malüm olğanı kibi, onıñ bir çoq elyazmaları çemodan içine saqlanılğan edi. Yazıq ki, bugüngi kününe qadar tek bir şiir defteri saqlanıldı. Niayet, 1968 senesi öz vatanını sevgen şair, amma onı resmiy şekilde yazmaylar ve o Taman şeerine köçmege mecbur. Şair Memet Ümerov 1989 senesi vefat etti. Qayd etmek kerek ki, Memet Ümerovnıñ eserlerinde yekâne mevzuatı Qırımğa ve azap çekken vatandaşlarımıznıñ taqdirine bağışlana. Aynı şu sebepten iç bir yazılğan şiiri sağ olğan vaqıtında neşir etilmedi. Tek 12 yıl keçkende bir sıra şiirler dünya yüzüni kördiler. Ant ettim şiirinde Memet Ümerov Qırımğa qaytqanını ve öz Vatanından vazgeçmegeninde qatiyen olğan eminligini bildire. Ant ettim, emin ettim şu Vatanğa qaytmağa, Moskvadaki ağalarğa aqqım bar dep aytmağa. Sürgün olğan halqımdan arizalar ketirdim, Qaytarıñız yurtqa, dep ağalarğa kestirdim. Ant ettim, kerek olsa, onı qannen yazarım, Vatan içün can bermege daima azırım. Men de asılında Memet Ümerovnıñ bir çoq şiirlerini oquğan edim, lâkin yazıq ki, şimdi aqılımda ezbernen hatırlamayım. Lâkin bizim mühbirlerimiz de aytqanı kibi, kerçekten de çoqusı, episi şiirlerinde qırımtatar halqınıñ taqdirini aks ete. Memet Ümerov bizim ulu şairimiz. Eger de siz de, sayğılı teleseyirciler, onıñ ecadı ile meraqlansañız, kitaphanelerge barıp, onıñ şiirlerini oquya bilesiñiz. Bunen de beraber, qıymetli vatandaşlar, şunı hatırlatmaq isteyim ki, Qırım gazetası şimdi böyle bir ağır vaziyette. Keliñiz, Qırım gazetasına qol tutayıq, onı destekleyik. Bilemiz ki, İyünniñ yigirmincisine qadar yazılmaq mümkün bu gazetağa, çünki bilemiz ki, aynı Qırım gazetası bu akimiyet teklif etken media holdingge kirmedi, yüzüni saqlaycam ve Vatan içün çalışmağa devam etecem, dep ayttılar Qırım gazetasınıñ qadimleri. O sebepten, qıymetli aziz dostlar, kerçekten de keliñiz beraberlikte Qırım gazetasına yazılayıq, bizim vatanperver dostlarımızğa öz pervasızlığımıznı köstereyik. Bir-birimizge böyle bir destek körseteyik, çünki şimdiki bu ağır vaziyetimiz biz içün bir imtiandır ve bu imtiannı böyle başını köterip, egmeyip böyle keçmek kerekmiz, bir-birimizge böyle bir yardım etmek kerekmiz ve Keliñiz beraberlikte de bu Qırım gazetasına, bu endi Qırımda çoq yıl devamında çalışqan gazetasına böyle qol tutayıq şimdi. Ve biz ise, qıymetli dostlar, programmamıznı devam etemiz ve daima olğanı kibi keliñiz bu kün, iyünniñ ekisi, yaz mevsiminiñ ekinci künü beraberlikte aynı şu kün tarihta nasıl meraqlı adiseler olıp keçkenini muzakere eteyik. İşte, 1652 senesi Batok şeeriñ yanında Hmelnitskiy polâklar ile uruştı ve bu uruşta Hmelnitskiy polâklarnı yeñip çıqqan ve bilemiz ki, bu uruşta da qırımtatarlar bu ukrain halqına böyle destek körsetken. Biñ sekiz yüzünci senesi Napoleon Bonapart Milan şeerini zapt etken edi. 1896 senesi. 1896 senesi Gulyelmo Markoni Amerika Qoşma Ştatlarında radionı teşkil etti. 1844 senesi ise ingliz yazıcısı Tomas Hardi dünyağa kelgen. 1955 senesi belli Baykonur kosmodromı açılğan. Bunen de beraber atladıñ bir sannı, da evelce kettiñ, atqa ketkende 1924 senesi, qıymetli vatandaşlar, qızılderililer, yani indeysler, Amerika vatandaşları olaraq sayılmağa başladılar. Ve 1840 senesi ingliz yazıcısı Tomas Hardi dünyağa keldi. Bunı men ayttım. 1973 senesi ise Amsterdamnıñ merkezinde Van Gog adına müzey açıldı. Bilemiz ki, Vinsent Van Gog belli Gollandiya ressamı asılında. Bundan evel sen de aytqan ediñ, çoqusı qaramanlar, çoqusı dailer, sayğılı vatandaşlar, ömürlerinden soñ, bir o ölgen soñ ya da öz icatlarını yapqan ve icatlarından endi bir qaç seneler, asılında onlarca seneler keçken soñ dünyağa tanılalar ve böyle daiane bir insan dep belli olalar. Mına, mühbirlerimiz Memet Ümerov de aqqında aytqan edi, onıñ eserleri tek 12 yıl soñra çıqtı ve böyle aktual ve belli oldı. Vinsent van Gognı alsaq, onıñ eserleri ise resimleri, yani asılında o tek ölgen soñ endi böyle sanatqa kirdi ve çoq belli oldı ve çoq paalı şimdi onıñ episi, onıñ resimleri böyle müzeylerde buluna. Ve şunı mından aytmaq isteyim ki, kerçekten de er bir insannıñ qalbinde böyle icat bar, böyle nasıl istidat bar ve bu istidatnı biz kün-künden yani inkişaf etmek kerekmiz ve tek yıllar ve asırlar devamında belki bu icatlarımız ve aslında belki yaqın vaqıtlarda bu icatlarımız ortağa çıqar ve insanlar bu istidatlarımıznı körer dep tüşünemiz. Ve qaramanlıq aqqında söz yürsetkende seniñ içün bugün qaramanlıq bu nedir? Qaramanlıq şimdiki vaqıtta kerçekten de bu başını böyle egmesen, bu şını qaramanlıqtır. Amma o er zaman böyle olğan ve şimdiki qaramanları, şimdiki kim sen sen içün böyle qaraman ola sen menden sorasañ, men saña aytarım, mına bu künleri bu Nadejda Savçenko böyle bilemiz ki Ukrainağa qayttı. Ve bilemiz ki Nadejda Savçenkoğa böyle qol tutqan insan bu bizim qırımtatar qaramanımız, bu Mustafa Cemilev. Ve tek. Qaramanlar aqqında söz yürsetkende, men de şunı aytmaq isteyim ki, qaramanlıq asılında çoqusı yerlerde, çoqusı vilâyetlerde, asılında memleketlerde ayrı şekilde yansıtıla. Misal olaraq, Qırımnı alsaq, çünki bizim programmamız, şübesiz ki, tek Qırımğa bağışlana, şimdi Qırımğa Qırımda olğan vaziyetke baqmadan, Qırımda boysunmamaq büyük bir qaramanlıqtır. Qırımda bir öz pozitsiyasını bildirmek büyük bir qaramanlıqtır. Bir de bir küçük bir areket yapmaq bile bu büyük bir qaramanlıqtır dep tüşünem, çünki anda olğan bu vaziyette yaşağan bizim vatandaşlarımız bugün de bugün öz yüzüni saqlamaqta, boysunmamaqta, bu yerden olarğa büyükten büyük teşekkürler bildiremiz ve bu halqnıñ evlâtları olğanımız içün biz de sizle beraberlikte ğururlanamız ve şübesiz ki, er bir halqnıñ lideri bardır, bizim de halqımıznıñ lideri bu Mustafa ağa Cemilev, bütün dünyağa belli olğan insan. Şimdi bilemiz ki, Ukraina halq deputatı olaraq mında buluna ve, qıymetli vatandaşlar, keliñiz, bir küçük meraqlı rubrikanı seyir eteyik. Bizim mühbirlerimiz Kiyev soqaqlarına çıqıp, Ukraina vatandaşlarından Mustafa Cemilev aqqında ne bilesiñiz, onıñ faaliyetine nasıl baqasıñız sualini berdiler. Keliñiz, beraberlikte olarnıñ suallerine cevaplarını diñleyik. Ти знаєш, це дуже гарна людина. Я дуже його поважаю. І мені дуже скорботно, що він тепер відлучений від своєї батьківщини. Он лидер татар, возглавляет Меджлис, по-моему. Так? А так больше ничего особого. Он э, известный, уважаемый человек, насколько я знаю. Ну, я его уважаю, лично я. Он показал себя вообще во время всех этих событий в Крыму. Народний депутат України і е, кримський, е, кримський татарин. Герой э, народа крымско-татарского, политический заключенный в свое- во времена Советского Союза. Побольше бы таких было. Конечно, знаем. А кто его не знает? Это лидер крымско-татарского народа. Знаем достаточно, достаточно. С нашей точки зрения. С нашей точки зрения. Очень уважаю, уважаю Да. борьбу. Э, Часто смотрю Савика Шустера, где он выступает. Э, Считаю, что то, что он делает, замечательно. Крымско-татарский вот народ возглавляет. Нравится. Горжусь им. Ну, я знаю, що він народний депутат України, причому не одного скликання. Ну, був він головою Меджліса кримсько-татарського народу. Ну зараз, наскільки я розумію, ні. Що він е, патріот України, це однозначно, я знаю, стикався. Дуже мужня людина, е, потерпав ві- ще починаючи при Савдепі, е, в таборах е, цих от комуністичного режиму як і, і, і наші українці, дуже, ну, дуже підтримує Україну весь час і пропагує її. Лідер е, кримсько-татарського народу. Насправді він п'ятимісячною дитиною був депортований, провів все життя, ну, більшу частину життя молодості в неволі, багато боровся, працював для того, щоб повернути добре ім'я і забезпечити повернення кримсько-татарського народу на їхню історичну батьківщину. Представитель татарского народа. У нас депутат народный. Ну, в принципе, который яро защищает на все интересы. Ну, я сам крымский татарин, знаю все о нем. Глава Меджлиса. Хороший, положительный человек, все для народа добивается. В принципе, только положительные отзывы. Ukraina vatandaşları bunen evel bir çoq diger liderler aqqında bizim rubrikalarımız olğan edi, qıymetli vatandaşlar, ve bilemiz ki, olar çoq böyle işançnı Ukraina deputatlarına, Ukraina siyasetçilerine beslemeyler, lâkin köremiz ki, Mustafa ağa Cemilevge büyük bir böyle ürmet ile olar yanaşalar, büyük bir ürmet köstereler ve onıñ aqqında çoq yahşı şeyler ayttılar ve bu bizni daa bir kere ğururlandıra ki, çünki aynı bu insan, qırımtatar halqımıznıñ lideri, bizni bütün dünyağa temsil ete ve onıñ onı ürmet etmeleri, yani bütün qırımtatar halqını ürmet etedir. Bilesiñmi, Gülsüm, mına qaramanlıq mevzusı, mevzusında böyle subetni devam etsek, men de böyle, bilesiñmi, tarihten oğraşam, böyle. Sen er vaqıt tarihnen Tarihke oğraşasıñ. böyle bir köz taşlama ya da başqa bir şey. Ve mına böyle başta araplarda bir böyle bir ata sözü bar edi. Bu alimlerin tili bu arapçadır, şairlerin tili bu farsidir ve askerlerin tili bu türk tilidir. Ve bilesiñmi ne içün bunı şimdi aytam? Çünki bizim türk halqlarımızda çoq böyle bir belli küçlü qaramanlarımız bar Şübesiz, edi, türk liderlerimiz dünyasında bar bir çoq edi. qaramanlar bar edi ve biz olarnıñ aqqında sayı teleseyircilerimizge de bir çoq kere rubrikalar azırlağan edik. Asılında, ğaliba, liderler aqqında rubrikanı sen yapasıñ. E, men onı yapam ve endi bilesiñmi, böyle bir qaramanlarından biridir, bu. Qanuniy Qanuniy Sultan Sultan Suleymandır. Suleymandır. Aslında onıñ aqqında çoq biledirler insanlar, siz de, sayğılı vatandaşlar, endi bir çoq filmler körgendirsiñiz. Qanuniy Sultan Suleyman aslında bütün ömür, ömüriniñ büyük bir qısmını cenk meydanında keçirdi, savaşta keçirdi, atta savaşta can berdi, şeit ketti. Bunen de beraber, aslında, lider aytamız, doğru, o, bir çoq yerlerni zapt etti, onıñ babası Selim Sultannıñ işlerini devam etti. Ve bunen de beraber şunı da qayd etmek kerek ki, qıymetli vatandaşlar, Qanuniy Sultan Suleyman tek böyle asker, cenkâver, Osmanlı imparatorlığınıñ sultanı degil de, böyle evde olğanda böyle şair edi. Özüni Muhibbiy dep adlandıra edi. Qanuniy Sultan Suleyman, aslında men onıñ şiirlerini bir çoq kere oquğanımdır, meraqlı ve çoq güzel şiirler. Olardan küçük bir dörtlükni oqumaq isteyim sizge. Aşıq oldıq dünyada gül yüzlü gülbağça isteymiz. Qarşısında şefqat ile bülbül inlesin isteymiz. Ey, can tabibi, ilâc ber dudağımnıñ şarabından, Hasta oldıq geceleri, derdimizge derman isteymiz. Aslında bu şiirni o, evel türk tilinde yazğan edi, men ise biraz qırımtatar tiline çevirdim, insanlarımız, vatandaşlarımız manasını añlasın dep. Biz ise, sayğılı teleseyirciler, programmamıznı devam etemiz ve şimdi añlağanıñızğa köre, endi Qanuniy Sultan Suleyman aqqında bir rubrikamız Olacaqtır meraqlı bir rubrika, onıñ cenkâver ve cesur bir insan olğanını isbatlağan malümatlarnı azırladı bizim mühbirlerimiz. Lâkin, şunı da sizge aytmaq isteyim ki, belkim, rubrika keter ekende siz endi qaveleriñizni yapasız, lâkin o diqqatıñıznı coymañız, ekranlarıñıznıñ qarşısından ayırılmañız, çünki aynı bu rubrikadan soñ bizim studiyamızda musafir olacaq Cemil bey Kömürci, bu bizim qırımtatar Vatanperver yaşlarımızdan biri sizler içün akkordeonda em öz eserlerini, em de diger eserlerini çalacaqtır. O sebepten, vatandaşlar, ekranlarıñızdan ayırılmañız. Qanuniy Sultan Suleyman. Türk dünyasında qaramanlarnıñ miqdarı çoqtır. Olarnıñ arasında Attila, Tamerlan, Mehmet Fetih, Ertuğrul, Atatürk ve digerleri. Böyle qaramanlardan biri Qanuniy Sultan Suleyman. Onıñ damarlarında qırımlı qanı bar edi. Anası Ayşe Sultan Mengli Giraynıñ qızı edi. Gençlikten Suleymannı cesürligini arslannen qıyaslay ediler. Onıñ babası Selim Yavuz vefat etkende, bütün Avropa quvanmağa başladı, çünki Sultan Selim çoq yıllar devamında Avropağa telüke yarata edi. Sultan Suleyman akimiyet yolbaşçısı olğanınen o öz elçilerini Macaristanğa yollay. Macar qıralı olarnı öldürmege qarar çıqara. Bunı ögrenen Sultan Suleyman böyle aytqan, Eger de bir de bir türkni öldürseler, bütün halqqa tükürgen kibi sayılacaqtır. 1521 senesi Sultan Suleyman ordusını cıyıp Macaristanğa seferge kete. Bu senesi o Şabats qalesini zapt etip, Belgrad şeerini oblokağa aldı. Çoq aylar keçmeden bütün Macaristannı öz ükümdarlığı altına aldı. Cesur yürekli sultan bir çoq kere şahsnen uruşlarda iştirak ete edi. 1528 senesinde o Bosniya, Gertsegovina ve Slavoniyanı fetih ete. Avstriyanıñ qıralı iç tınç oturmağan. Suleymannıñ akimiyeti içinde hainler olğanına baqmadan, cenkâver ve cesür sultan öz devletini bütün küçnen qorçalap, sağlam bir temel qoydı. Sultan Suleyman saltanatı üküm sürgende Osmanlı halifatınıñ sıñırları belli degil edi. Sultan ömür devamında çoq cenklerden keçti. Aqiqiy yolbaşçı olıp o cenk meydanında can berdi. Türk tarihında o eñ büyük fetihçilerden biridir. Faqat, yazıq ki, onıñ torunları bu büyük devletni dağıttı. Osmanlı İmparatorlığı yañı türk devletniñ, medeniyetniñ, sanatnıñ temel qoyusıcıdır. Bir yıl oldı, aqayım türmede oturuy. Onı alğanda üç dane balamdı. Özüm yüklüdim. Ona da baqmadılar. Uje dörtünci balayı doğdım. Adını Mustafa qoydıq. O balayı aqayım daa körmedi. Bir yıldan ziyade türmede oturuy. Pek qıyın. O sudlara da balaları ap kitem, körsün dep, körsünler dep. Bir, birinci kere balasını üç aylıqta eki daha kördi, koridor içine. Soñki kere de on aylıqta kördi, soñki sudda. O sudlara alam, babası balaların körsin dep. Babası olara baqıp ağlay, balalar babaya baqıp ağlaylar. Mümine qızım reşötkanı tutıp, baba qıraymı dep, çıqacağımı dep söyley. O sudlarda babasına baqtırmay balalar da vermeyler. Bir svidaniyalar da yoqtır. O balalar er kün babasını soraylar ağlayıp, araylar onı, baba kelecek, baba kelecek dep. Olara nasıl añlatacañ, ne vaqıt kelecek o baba? Ne içün anda aqayımı tutalar añlamayım. Ne günahı var o aqayımı? Bir şey yapmadı. Günahsız. Baba, biz seni bekleymiz. Qırım bizim olacaq! Qıymetli dostlar, endi diqqat eter olsañız, biz Fikretnen yerlerimizni deñiştirdik, çünki bizim studiyamızğa musafir teşrif buyurdı. Cemil bey, hoş keldiñiz. Cemil bey Kömürci, qıymetli vatandaşlar, bu bizim qırımtatar yaşımız, akkordeonda çala, bunen de beraber o, öz eserlerini de yaza, çoq bellidir. Şimdi Ukrainağa keldi, mında kontsertini berdi, biz ise onı tezden Çekip çıqardıq bizim studiyamızğa ve bugün o biz ile beraber. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Nasılsıñız? Sağ oluñız, er şey yahşı. Aslında bilesiñizmi, eger de bu böyle eglenceli programma olsa edi, men de sizden sorar edim şimdi sabañız nasıl başlana, lâkin bizim programmamız böyle patriotik, yani vatanperver programma olğanı içün Onıñ içün böyle sabamıznı sualni bereyim, mına. Vatan sen içün nedir? Vatan sen içün nedir? Vatan men içün bu doğğan yerim. Vatanımnı iç bir vaqıt qaldırmam. Handa olmasam da, er vaqıt Vatanğa kelerim, er vaqıt Vatanda olarım. Ya, Cemil bey, mına, siziñ tüşünceñizge bugün Vatan bu ayrı mevzu, lâkin şimdi vatanperver olmaq, olmaq, yani, bu ayrı mevzu. Bugün vatanperver olmaq siz içün, nasıl köresiñiz vatanperverlikni bugün? Vatanperver olmaq, bu, elbette, birinciden özüñ tilini bilmek kerek. Şübesiz. Özüñ dağlarıñ, özüñ halqıñ, özüñ deñizleriñ sevmek kerektir. Qırım. Ebet. Ve bütün dünyağa, handa sen olmasañ da, özüñ halqıñ ve vatanıñ içün bildirmek kereksiñ. Çoq sağ oluñız böyle sözler içün, kerçekten de duyğulı bir sözler oldı. Ya Cemil bey, mına siz aqqında söz yürsetkende, özüñiz icadıñız aqqında biraz bizler ile tanış etiñiz özüñizni. Ne vaqıttan berli mına çalıp başladıñız, ne içün aynı akkordeonnı seçtiñiz? Men balalıqtan akkordeon seslerin arasında östim. Men babam Rustem Kömürci akkordeonda çala. Doquz yaşımdan babam meni Bağçasaray muzıkalı mektebine berdi. Qırımda belli olğan çalğıcığa, akkordeoncığa Ebazer Kamilovge. Oña çoq teşekkürler bildirmek isteyim, çünki Bugünki künge baqqanda, çoq yüksek derecelerge çıqtım. Asıl da, balalıqtan akkordeonğa sevgi maña aşladılar. Babañızdan keldi bu akkordeon sevgisi Ebet, ebet. Qundaq, qundaqtadan olğanda men akkordeon seslerini eşite edim ve böyle bir tekran Ağlamağa sevgen bala ekenim men, qundaqta olğanda ve babam bir kereden akkordeonnı alıp, qırımtatar eserlerini çala edi, men tınay edim. Tahmin etem, men tınay edim. Men tınay edim, ebet. Ve kelecekte tekrar ösken soñ babama dedim, Baba, men siz kibi professional akkordeoncı olmaq isteyim. Babam meni ağnadı ve Sağ olsun, bütün yolların açtı. Mına mütehassıs aqqında, yani professional aqqında ayttıñız. Mına bilemiz ki, keçenleri sizde Ukrainada, Kiyev şeerinde kontsert ötkerilgen edi. Siz anda öz eserleriñizni ve diger eserlerni çaldıñız akkordeon aletinde. Ve men aslında çoq barmaq istedim bu kontsertke, lâkin imkân olmadı. Amma anda barğan bir çoq insanlarnen körüştim, laf ettim. Asılında tek qırımtatarlarnen degil de, diger millet vekilleri ile laf ettim ve olarnıñ aytqanına köre, asılında siz ile çoq ğururlanğanlarını ayttılar. Böyle day, böyle çoq istidatlı balanıñ qırımtatar halqınıñ ne qadar böyle istidatlı olğanını köstergensiñiz öz kontsertiñizde. Biz de sizge Teşekkürler bildiremiz, çünki aynı siz kibi insanlar yardımı ile biz öz istidatımıznı bütün dünyağa ve digerlerine de tanıtamız. Çoq sağ oluñız ve mına nasıl eserler çalasıñız? Özüñiz belki eserler yazasıñızmı? Ebet, özüm de yazam eserler. Ne vaqıt maña duyğular kele, oturam. İlham kele sizge. İlham kele, oturam ve özüm de eserler yazam. Klassik kompozitorlarnıñ eserlerini çalam. Nasıl kompozitorlar mesela? Bu Iogann Sebastian Bach, soñ Domeniko Skarlatti ve diger-diger kompozitorlarnıñ eserlerini çalam. Ya mına, ya mına bilesiñmi, öz eserlerini böyle Qırım aqqında, vatanperverlik aqqında yazasıñmı böyle eserlerni? Ve bilesiñmi, bu öz vatanperverlik yoqsa yazsañ bu vatanperverlik duyğularını nasıl körsetesiñ bu oynağanda? Qırımğa bağışlağan eser mende şimdi işlemekte, işleyim bu eserni. Bu balaban bir eser olacaq, üç qısımdan bağlı olacaq. Elbette, bu eserde men kösterecem, bizim halqımız yerde turmay, ep ögge kete, ep öse, em medeniyeti, em Böyle bir edebiyatı ögge ketkenini kösterecem. Asılında, Cemil bey, mına, men de icadiy insanlar bir aqqında bir şeyler bilem, çünki men de özüm şiirler yazam ve özüme köre şunı bilem ki, bir de bir eser yazmaq ya da bir de bir muzıka yazmaq ya da şiir yazmaq olsun, resim yapmaq, bunı, bularnı yapmaq içün bir şey seni. İlhamlandırması lâzim. Yani bugün de bugün Vatanda olğan bu vaziyet bizlerni bir çoq şeylerge, menimce, ilhamlandıra. Asılında soñki eki yıl devamında şahsen men böyle tek yahşı şeyler menden çıqmay, sadece böyle, nasıl aytayım, böyle ğam-keder aqqında şiirler peyda ola. Sizni bugün ne ilhamlandıra? Meni, elbette, soñki vaqialar ilhamdırıla. Men çoq şeynen meraqlanam ve ilham maña kelgen soñ özüm qalam, evde özüm qalam ve akkordeon qoluma alıp, elbette, bu kelgen ilhamnı dünyağa çıqartam. Ya böyle ilhamnı, böyle kelgen ilhamnı bugün bizge çala bilesiñizmi özüñiz eserleriñizden? Ebet, çalarım. Bu menim asıl da birinci eserim. Men bu eserni bağışladım Ukrainada soñki olğan vaqialarnen bağlı ve, elbette, Qırımnen bağlı vaqialar bu eserde. Öyle olsa, sayğılı teleseyirciler, Cemil Kömürciniñ icrasında keliñiz beraberlikte Qırımğa ve soñki vaziyetke bağışlanğan eserini diñleyik. Buyurıñız. Maşalla, maşalla, Cemil bey, kerçekten de men bu yırnı diñlegende, bu muzıkal muzıkanı diñlegende çoq böyle tüşüncege daldım. Aslında şimdi sözlerni mına aytmağa men içün biraz zorlanam. Çünki diñlegende kerçekten de bu muzıkal deñişmeler muzıkada kerçekten de bizim halqımızda olğan bu şeylerni, er bir areketni böyle yansıta. Ve mına deñişmeler başta böyle biraz daa sakin edi, soñra ise böyle muzıka kelgende kerçekten de insanlarnıñ, insannıñ teninden böyle qarıncalar keçe, keçe. Siz özüñiz bunı ya icra etkende ne is etesiñiz? Çünki biz eşitkende, diñlegende böyle, biz aslında nasıl aytıp olamam, böyle isler peyda olğa göñlümde, qalbimde. Ya siz çalğanda ne is etesiñiz? Bütün vaqialar köz ögümden keçe bu eserni icra etkende. Duyğularım asıl da Çıqa menim içimden. Bu akkordeonğa, akkordeonğa asıl da o canlı olsaydı, men oña çoq teşekkür bildirer edim, çünki çoq istegenlerimni bu dünyağa çıqarta. Maşallah, qıymetli vatandaşlar, ve men de şunı da qayd etmek isteyim ki, mına sizler ile beraberlikte şimdi bu yırnı, bu muzıkal bahşışnı beraberlikte diñledik ve Men şundan eminim ki, er biriñizniñ közünden şimdi bu eki yıl devamında ne olıp keçkeni böyle bir añ kibi kelip keçkendir. Çünki şahsen mende öyle oldı ve bu yır kerçekten de bütün problemlerimizni yansıtqan bir yır aytayım da, muzıkal bir bahşış edi. Çoq teşekkürler bildiremiz, Cemil bey. Daa çoq eserleriñiz barmı? Yani ne qadar da yazasız? İşlegen eserler bar, şimdi çalışam o eserlerin başında. Diger eserler de bar, böyle bir estrada janrında yazılğan eserler bar mende, elbette, kontsertlerde icra etem. Mında ukrainler seni diñlegende, mında ukrain seyirciler seni diñlegende, olar, olar böyle bir, biz kibi böyle bir is eteler. Çünki men de, bilesiñ, böyle hatırladım bu bütün Qırımdaki vaqialarnı, amma, bilesiñ, men böyle eki bir parallel yaptım. Men em de Qırımdaki vaqialarnı böyle hatırladım, em de mında Kiyevdaki olğan vaqialarnı, bilesiñ, bu mında Kiyev merkezinde bu keçken mında küreş, bu uruşlar, mında soñra Qırımdaki bu bütün areketler, mitingler, episi köz ögümden keçti ve senden böyle soramaq isteyim, ya bu seniñ eseriñ bir yerde böyle yazılıq barmı böyle internette yoqsa yazdıñmı bu? Notalarğa daa bütün yazmadım bu eserni, çünki çoq vaqıt ala asılda, şimdi mende em oquv, em Kontsertler, em konkurslar, çünki şunıñ içün bir vaqıt ayırıp, elbette, notalarğa yazarım ve dünyağa çıqararım. Ve biz de kerçekten de ümüt etemiz ki, Cemil bey, mına bu eserniñ soñunda siz kene de böyle yüksek notalarda bitirdiñiz. Bu ise küreşniñ devam etkeniniñ timsalimi? Ebet, devam olacaq, elbette, er daim devamı olacaq. Ve kelecekte eminim, tek böyle eserler degil de, elbette, quvançlı eserler çıqacaq. Şübesiz çıqacaq. Asılında bu eserniñ devamı da endi quvançlı olması zarurdır, çünki, qıymetli vatandaşlar, er şeyniñ bir soñu bardır ve bu eserniñ Nı eser şimdi yañğırandağanda biraz böyle bizlerni ğam ve kederge dalğıdırğandır, lâkin şundan emin oluñız ve day iç bir vaqıt işançıñıznı coymañız ki, aynı bu eserniñ soñu da çoq quvançlı olacaq, biz öz serbestligimizge qavuşacaqmız ve aynı o vaqıt Cemil bey Qırımğa, Qırımda biz böyle büyük bir meydanda toplaşıp endi quvançlı yırlarnı diñleycekmiz, buna İç bir vaqıt işançıñıznı coymañız, biz ise devam etemiz. Öyle olsa, belkim daa bir bahşışıñız bardır bizge, muzıkal bir şey, çünki diñlemege toymadıq. Mümkün, elbette, daa bir eserimni çalmağa. Bu eser ukraince Ruh. adlandırıla, Dvijeniye. Mümkün olsa, icra eterim. Buyurıñız. Maşallah. Çoq, çoq sağ oluñız. Bu, ukrain tilinde Ruh dep adlandırılğan eser, öylemi? Nege bağışlana? Bu eser asıl da menim planlarıma köre birinci eserni devam etmek bir eser. Bu, elbette, Ukrain tragediya eserinden soñ çıqtı bu eser ve kelecekte asıl da keñleştirmege isteyim. Bu eki eserden daa bir Eser qoşıp, böyle bir balaban eser etmek isteyim aslında. Çoq sağ oluñız. Aqiqaten de bu bizim telekanalımıznı tek Qırım degil de, aslında bugün Ukraina da seyir ete ve ukrainler de şimdi bu kompozitsiyanı diñlep de sevingenler ve sizge Büyükten-büyük teşekkürler bildirelerdir dep tüşünemiz. Çoq da sağ oluñız bugün bizim studiyamızğa kelip yaraştırğanıñız içün bizim programmamıznı. Biz ise devam etemiz programmamıznı. Siz nasıl köylüsiz? Men Bağçasaray şeerinden. Bağçasaraynı kördiñmi? Seniñ de. Episi istidatlı. Amma, amma şunı aytmaq isteyim ki, men, sen maña daima işte mına Böyle tikenler soqasıñ, sen daima Sudaq, Sudaq aqqında söz laf etesiñ, lâkin men Qarasuvbazarda doğdım, Qarasuvbazarnı da çoq sevem, o sebepten Qarasuvbazarlılarğa bağışlanğan ve aslında episi vatandaşlarımızğa bağışlanğan Qarasuvbazar aqqında keliñiz beraberlikte bir meraqlı levhanı seyir eteyik. Qarasuvbazar, yarımadamıznıñ ortasında yerleşken qadimiy bir şeerdir. O, Büyük Qarasu özeni üstünde qurulğan. Yeri pek oñaytlı olğanı sebebinden aynı mında evelleri alış-veriş merkezi oldı. Qırım hanlığı zamanında şeerde 40 biñden ziyade adam yaşağan. Bu pek çoq, çünki Bağçasaray hanlıqnıñ paytahtı olsa da, onıñ ealisi 25 biñ eken. Qarasuvbazar adını da mında er kes bazarlıq yapmağa kelgeni içün qoyğanlar. Belli ki, şeerde bir sıra dülber binalar bar edi. Böyle etip, er bir maallede öz camisi olğan, Tekiye han cami, Şor cami, Büyük cami, episi olıp 38 cami. Bu camiler sayısı ealiniñ diniy ve ruhiy taraflarınıñ köstericisidir. Demek, şu şeerniñ adamları da din ve ibadetlerge büyük emiyet bergenler. Qarasuvbazar, bu topraqlar Qırımda belli Şirin beyler sülâlesiniñ olğanı içün, şeerde ve Mırzaköyde Şirinlerniñ acayip sarayları tura edi. Şimdi yalıñız kemer taşları qaldı. Şirinler qayası töpesinde sülâleniñ tamğaları ale daa körünmekte. Malüm olğanı kibi, bütün şeerde on bir saray olğan ve olardan er birisi musafirhane ve alış-veriş kompleks kibi işlerini eda etken. Yazıq ki, bu saraylar ve bütün mimarcılıq abideleri viran oldı. Al-azırda İslâm Giray hannıñ baş veziri Sefer Ğazı qurğan tek Taş hannıñ bir divarı saqlanıp qaldı ve onıñ zemaneviy körünişi aynı öyle. Amma evelden qalğan fotosüretler, resimler ve şu zamanlarda Qırımğa kelgen seyaatçılar özüniñ hatıra defterlerinde saraylar ve yüksek medeniyet olğanını tasdiq eteler. Qarasuvbazar degende anımızğa qocaman Aqqaya kele. Qadimiy Aqqaya acayip tabiat abidelerinden silinmegen birisi. Bu yerde eski türk adeti boyunca hanlarnı beyaz kiyizge oturtıp, kötere tahtqa saylay ediler ve aynı bu yer insan ayağı basqan yerlerinden biridir. Bekir Çoban-zade, Mamut Nedim, Cemil Seydamet, Ennan Alim, Amet Kalafat, Amdi Giraybay, Abdureşid Mediyev ve başqa bizim halqımıznıñ ğururı olğan ziyalılarımız aynı bu şeerde çeşit vaqıtlarda doğğan ve yaşağanlar. Büyük Qarasu ğarbiy yaylasından çıqıp, şimalde Salğır özenine qoşula ve Azaq deñizine töküle. Boyu 86 kilometr. Qarasuv özeni iyül ayından bilgen küçte coşqun ve taşqın bir alda aqqan ayat çoqrağı, balaban bir özendir, dep yaza on yedinci asırnıñ meşur seyaatçısı Evliya Çelebi. Mındaki tabiatına köz etqan sayın baqacağıñ kele, nefes alğanda yaşaycağıñ kele. Mında, sanki dersiñ, o zamanki küçlü insanlarnıñ, eski kervan saraylarınıñ ruhı tesir etmekte. İşte Uyan halqım, uyan programması devam ete. Bundan evel şunı qayd etmek isteyim ki, qıymetli vatandaşlar, şimdi endi diqqat eter olsañız, endi biz siz içün alışıqlı olğan yerimizge keri qayttıq. Lâkin bundan evel sen bunı ayttıñmı da, episi istidatlı insanlar Bağçasaraydan çıqqan. Şimdi Qarasuvbazar aqqında rubrikanı seyir ettik ve kerçekten de anda bizim bir çoq ziyalarımız, bir çoq belli sanaat, edebiyat erbaplarımız dünyağa keldi ve anda inkişaf etti. Asılında, böyle ayırılmaq degil de, er yerde, e, şaqa yapamız, Qırım, Qırımnıñ er bir qırımtatar istidatlıdır. Biz ise programmamıznı devam eteymiz, sayğılı vatandaşlar. Bugün bizim studiyamızda Moskvadan bir musafirimiz bağlandı, lâkin onda onınen subetimizni başlamazdan evel keliñiz eñ aktual haberlerni beraberlikte.